3 hours pre. Man, kumain kayo. Hindi kayo. Talaga kami. Na. Ito lang gamit ko, oh. Budget meal na rad. You know? Pang ano lang to, pang canoping lang. Field test tayo ng ano, popper. Tapos stick bait. Good catch. Then chorinaw yan na ano, Fanatic. 46 grams. 46 grams to. Alright guys, Sunday fishing. Yan, kasama natin Bok Official, Pops Dave, Master Bry. Tapos to, marami tayo ngayon, oh. 10 tayo ngayon guys. Sana may ano, may kumagat. Kasi kamamaw set up ako. Yan, rad natin Shadowcast XF na medium from Good Catch Fishing Body Manila. Tapos pinahiram tayo ni Pops Pablo ng ano, Daiwa Crossfire 5,000. Tapos leader line natin Pioneer Invisible na 40 LB. Tapos ito Good Catch na popper, 46 grams. Bigay ito ni Sir Gordon Oy. Field test tayo ngayon. Itong line niya, di ko alam kung ano to. Parang kisuna to. So yun guys, kita-kits. So yun guys, kita-kits na lang sa basagan. Alright guys, dito na tayo sa basagan. Ito yung mamaw ano, mamaw spot namin dito. Pag natsambahan mo yung mga trevally dito, sigurado paldo. Yan. First cast. Mabit pa. Yun, nagpapakamatay na naman si Master Bok, mga master. Doon na siya, oh. Sumabit yung lure niya, ang layo. Kinuha niya yung 1,000 pesos kasi yun na lure. 1,000 ano, 1,200 ata yung malosis. Yan, lalim pala, no. Ah, sisid Bok.
Kuha na niya. Kuha na niya. Safe yung 1,200 plus na lure. Dali. Kuhanin. Ay, pogi. Okay. Okay. Fish on guys. Fish on. Talakitok to. Lupin. Sit. Maliit lang pre. Maliit. Ang tapang mo boy. Subong-subo yung lure. Subong-subo yung lure. Ah, pakatapang. Buk! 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 Uy! Buk! Buk! Master Buk! Nako, hindi nag-play pre. Kanya naka-play. Sayang. Ah! Hindi nag-play yung camera, guys. Woo! Ano ba yan? Hindi naka-play yung camera kanina, pre. Papel? Wow. Talagiman sa pre. Buwan pre, mapan nga ta. Mga dua. Anol! Woohoo! Anol! Yeah! Papel lang malaga. Basic. Basic na yun. Basic na. Lakas mo. Sige pre. Kilo pre. 3 kilos, 3 kilos. Wow! Ilan lang na naman pre? Kung pre, tinakabanog ka nga nag-play di camera. Ay, saan? Woohoo! Nanalo pre? Ang nga naala pre. Naimula eh. Pakawalan pa lang pre. Tawali ko. Sos! Naimula. Bok! Lupin! Lupin na. Lupin! Bluefin tuna. Ito ay, hindi bluefin tuna kung sinasabi nyo. Bluefin tuna mga master. Hindi bluefin tuna. Try mo. Tama na sige pre. Yung pre mayat. Ore man natin basti tatayan mayat. Insubo na nga tabo nga lure. Ay ko. Hook. Tama lang. Topper. Ano gram sa ni pre? 46 pre. Ang blue mo na yun. Mangitong pa. Pagkawalan tayo sa lang. Nakakuha pa lang. Na. Ugtar mo mulat ang luko. Wala na atan pre. Wala na, nagbuwan. Apay. Galaw. Tara, galaw. Ano, galaw. Nga naka-play to, kirat na nga
Nasakit mo tabok na kayo tumpa na yung kanyang medua. Ay, wala. Nasakit mo na rin ah. Okay na. Wala ka nang kawala. Dipek, pabulog. Sayang guys, hindi ko na-play. Hindi nakita yung ano, laban niya. Ang ganda pa naman. Alright guys, last na tong stick bait. Donate na yung popper kanina. Sayang yun, malaki. Malaki pa naman yun. Dalawa lang yung ano, dinala ko. Dinala ko lahat. Pangit kasi dito guys, oh. Nakalutang yung mga ano, bato. Ganagtat na yung pagtara, natudok. Data side na ata. Stonefish ata. Oh, sure? Nangina ato eh. Nangina ato nga ko pre. 1.5 per kilo na ato eh. Gusto mo pre? Stonefish. Ano ko, tawag yan. Nahawakan ko yung ulo ata. Dati dan ni pre, to side na ato eh. Dati dan eh. Ay, Ito, data ni. Atapay. yung pagtantaon natudok yun. Dito sa yun, garak na yung tisubsob na. Kakautag namin. Stonefish ato eh pre. Beno mo sa ato eh. Sus. Ano tayo, ibang karugan? Nangina ato eh pre. Tapos dyan, Un, stuntis pala yun. Ay, stonefish ata pre. buti hindi natusok yung kamay natin ha. Beno mo sa. Oh, bye-bye. Bye-bye stonefish. Palaki ka, ha? Oh. Tawagin mo yung mga GT. Oh. Bye. Mas madami pa yung anglers kesa sa isda. Aray mo. Dua? Alright, kiluhin natin guys. Kung ilang kilo to. Ilang kilo ka? Ilang kilo ka? Oy, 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 oy. 2.2, 2.27 pre. 2.27. 2.27 pre, not bad. Kain tayo guys. Nasa gitna yung ano,
Sir Bowie. Master Book. Umangot na kita si Oo na yan. Master na. Hindi kahit nagsili ano eh. Wala na adat ah. Pangi bitaw mo Bok. Sumo lang awan na alam. Fiesta dito sa dagat. Kapay-kapay. Gwapo kami ano. Kape na tabo. Asin. Puro granada atin ay tubig sa'yo. Station. Wala akong paminta. Sa fishing, hindi kailangan ng maraming huli. Sapat na yung dalawa. Tapos, marami ka pang kasama.